Sé bean i nead a cine, faoiseamh is gean ar leac a thine, aiteas is greann i dtóg a clainne, scaradar. Shantaigh sí fear is taobh den bhríste, dídean is searc is leath den chíste, saoire thar lear is meas na mílte, thánathas ar réiteach, scaradar. Bhí fonn air bean a fháil i measc a phobail féin, compord is grá, os comhair na tine, spórt is pléisiúr i dtógáil clainne, scaradar. Bhí fonn uirthi fear a fháil is cuid den údarás, fothán is grá, is leath den ioncam, saoire thar farraige is meas ag na mílte uirthi. Pósadh le chéile bean agus fear, bhí fhios acu go raibh rud éigin cearr. Fear soineanta ag lorg bean an tí, saol traidisiúnta le cúraimí an tí. Saol foirfe, saol simplí, saol suaimhneach, spórt is spraoi. Buachaill na tuaithe ag suí cois teallaigh, páistí i ngach áit, Fáilte Uí Cheallaigh. Croílár na faidhbe, an dearcadh difriúil. Mianta éagsúla, sin é mo bharúil. Teannas agus goilliúint istigh sa teach. Ní raibh siad in ann iad a chomhréiteach. Shocraigh siad ar phlean, scaradh óna chéile ar son faoisimh. Mar bhealach éalaithe, dea-thodhchaí, anois i ndán. Beirt acu cosúil le dubh agus bán. Bean uaillmhianach í nua-aimseartha. I gcoimhlint lena fear a bhí seanfhaiseanta. Bean ardnósach ag lorg saoirse, i ndeireadh na dála ní raibh ann ach daoirse. Bean neamhspleách ag caitheamh a bhríste, cumhacht agus údarás i bhfoirm císte. Coimhlint ghéar le mothú sa teach, saol lena chéile ní raibh sé oiriúnach. Feicimid go bhfuil fonn ar an bhfear caidreamh a chothú an rud is fearr. Feicimid go bhfuil fonn ar an mbean. Saibhreas agus meas, ach cá bhfuil an gean? Céard a bhí ag teastáil? Ioncam an tí, saoire thar lear, spórt is spraoi. Tuiscintí éagsúla, codarsnacht mór, pósadh ar ceal, brón go leor. Croílár na faidhbe, an dearcadh difriúil. Mianta éagsúla, sin é mo bharúil. Teannas agus goilliúint istigh sa teach. Ní raibh siad in ann iad a chomhréiteach. Shocraigh siad ar phlean, scaradh óna chéile ar son faoisimh. Mar bhealach éalaithe, dea-thodhchaí, anois i ndán, beirt acu cosúil le dubh agus bán.